Kātahi anō ka mutu te whakangungu hei kōwhiri i te kapa pango tāroaroa. Tērā tētahi uri nō Te Tai Tokerau, 16 noiho ōna tau, e ahu atu ana ki te taumata o ngā toki poitūkohu o te ao. Heoi, kotahi te taitapu kei mua i a ia. He pūkau nō te māra o Hineamaru e ngaki ana i te hua wainene o tana mahi. It was out of the blue again, everything's out of the blue, so yeah, I didn't really expect it, but it just come out of nowhere. Ko te tamāroa tēnei a te toki tope rākau a Jason Wynyard, ā, kua whai wāhi a Tai Wynyard ki te karo i ngā tai tapu kia puta ai ki tāna e manakotia nei. Trials have been pretty hard, eh, a lot of physicality, like playing with men, it's really fun, but you get a bit sore on the body, so I'm a bit sore right now. Ahakoa te ongeonge ki a ia, e kore e taea te kaupare i te 201 mitarau te tāroaroa o te koroke nei, ā, e mārakerake ana te kite i ngā pūmanawa o tēnei tore kaihuruhuru. But a lot of new faces here, a lot of young guys and a lot of exciting young prospects. E noho tōtara wāhi rua tonu ana a Tai, pēnā rānei ka whai tūranga i te kapa ā-motu, Ka pakanga atu ki a LeBron me te kapa USA i te kēmu Puna C o te whakataetae poitūkohu o te ao. Heoi, e papaki tonu ana ngā tai. It's been pretty good year all round. I've been to a lot of camps and um, met a lot of new people and uh, yeah, so it's just cool year. Ā, e kore e taea te whakawā i a ia e taki ana i tōna kapa ā-kura me te kapa matua o te motu. Because I got a under 17 nationals going on right now, so probably to win that will be a, a nice short term goal. Ahakoa te aha, apu noa te wā ka kite pea tātou i a Tai Wynyard ki te kanikani nui o te ao. Raniera Harrison, Te Karere.